Salut, c'est Cass. Du pays de la civilisation, dans Ainsi par les Zarathustra de Nietzsche, vieille édition 10-18. Trouvé à la librairie Vincent. Conseille d'y aller. Du pays de la civilisation. J'ai volé trop loin dans l'avenir. J'ai volé trop loin dans l'avenir. Un frisson d'horreur m'a saisi. Et lorsque j'ai regardé autour de moi, voici, le temps était mon seul contemporain. Alors, je m'en suis retourné. Je suis rentré. Et de plus en plus vite. C'est ainsi que je suis venu vers vous, homme d'à présent, et au pays de la civilisation. Pour la première fois, j'avais un bon regard pour vous. J'ai eu pour vous regarder l'œil qu'il fallait, et un désir favorable. En vérité, je suis venu avec la nostalgie au cœur. En vérité, je suis venu avec la nostalgie au cœur. Mais que m'est-il arrivé? Si anxieux que je fusse, j'ai dû rire. Jamais mon œil n'a jamais rien vu d'aussi bigarré. J'ai ri et ri, tandis que mes jambes tremblaient, ainsi que mon cœur. Mais c'est le pays de tous les gens de... C'est le pays de tous les gens de peinture, dis-je. Le visage et les membres barbouillés de 50 taches. C'est ainsi qu'à ma stupeur, je vous ai vu, assis, vous homme de ce temps. Le visage et les membres barbouillés de 50 taches. C'est ainsi qu'à ma stupeur, je vous ai vu assis, vous homme de ce temps. Et avec 50 miroirs autour de vous, qui flattaient et imitaient votre jeu de couleurs. En vérité, vous ne pourriez pas porter de meilleurs masques que votre propre visage, homme de ce temps. Qui donc pourrait vous reconnaître? Couverts des signes du passé, eux-mêmes barbouillés de nouveaux signes. Ainsi, vous êtes bien cachés de tous les augures. Et quand on saurait scruter les entrailles, à qui ferez-vous croire que vous en avez? Vous semblez fait de peinture et de papier collé. Et ça ne peut pas coller tous les temps et tous les temps, bien sûr que tous les temps, bien sûr, tous les temps et tous les peuples passent pêle-mêle à travers vos voiles. Toutes les coutumes et toutes les croyances parlent pêle-mêle à travers vos gestes. À qui vous retirerez vos voiles et vos enduits
couleurs et vos gestes, il resterait tout juste de quoi épouvanter les oiseaux. En vérité, je suis moi-même l'oiseau épouvanté, qui vous a vu un jour nu et sans couleur. Et je me suis enfui quand ce squelette m'a fait des signes d'amour. J'aimerais mieux être homme de peine en enfer et chez les ombres du passé. Les habitants de l'enfer sont encore plus gras et plus pleins que vous. Et plus potelés que vous. Oui, c'est là l'amertume de mes entrailles. Que je ne puisse vous supporter ni nu ni habillé, ô homme de ce temps. Tout ce que l'avenir a d'inquiétant et ce qui fit jamais trembler les oiseaux égarés est plus rassurant en vérité, plus familier encore que votre réalité. Car vous parlez ainsi. Car vous parlez ainsi. Nous sommes tout à fait réels et sans foi ni superstition. C'est ainsi que vous vous rengorgez, sans même avoir de gorge. Oui, comment pourriez-vous croire, homme bariolé, qui êtes des peintures de tout ce qui fut jamais croyance? Vous êtes des réfutations ambulantes de la foi elle-même. Et vous êtes des fractures infligées à toutes les pensées, indignes de foi. C'est ainsi que je vous appelle, vous les hommes du réel. Tous les temps déblatèrent les uns contre les autres dans vos esprits. Mais les rêves et les bavardages de tous les temps étaient encore plus réels que vous à l'état de veille. Vous êtes des hommes stériles et c'est pourquoi vous manquez de foi. Mais celui qui devait créer a toujours eu ses rêves et ses signes prophétiques, et croyant en la foi. Vous êtes des portes entr'ouvertes, devant lesquelles attendent les fossoyeurs. Et c'est là votre réalité. Tout est digne de périr. Tout est digne d'être anéanti. Ah, comme vous voilà devant moi, homme stérile, aux côtes maigres. Et plus d'un parmi vous l'a sans doute lui-même compris. Et il a dit, un dieu a dû me dérober quelque chose pendant mon sommeil. En vérité, c'est assez pour s'en faire une femme. Étrange est la maigreur de mes côtes. Ainsi parla déjà maint homme de ce temps. Oui, vous me faites rire, l'homme de ce temps, et surtout quand vous vous étonnez de vous-même. Et malheur à moi, si je ne pouvais pas rire de votre étonnement, et s'il me fallait voir tout ce qu'il y a de répugnant dans vos écuelles.
Mais ainsi, je vais vous traiter quand même plus légèrement, car j'ai des choses lourdes à porter, et que m'importe si des mouches et des vers se pèsent encore sur mon fardeau. En vérité, celui-ci ne sera pas plus lourd. Et ce n'est pas de vous, homme de ce temps, que me viendra la grande fatigue. Comment monterai-je encore avec mes désirs? Du haut de toutes les montagnes, je cherche du regard, des patries et des terres natales. Mais je n'en ai trouvé de nulle part. Je suis un nomade dans toutes les villes et je brise toutes les portes et je casse et brise tous les chemins. Alors ne reviens pas, ne prends pas le chemin que tu veux prendre tout de suite là. Et je te déconseille aussi de me fréquenter. Les hommes de ce temps, vers qui mon cœur à l'instant m'inclinait, sont pour moi maintenant des étrangers et une dérision. Et je suis chassé de toutes les patries et toutes les terres natales. Mais bon, ainsi, je n'aime plus que le pays de mes enfants, la terre inconnue dans la mer la plus lointaine, celle que j'ordonne à vous, à vos voiles. C'est elle que j'ordonne à ma voile de chercher. Je veux racheter par mes enfants le fait que je suis l'enfant de mes pères et par tout avenir, ce présent, ainsi par les Zarathustra.